was the sunlight, there was light. Ungaphila phansi kwelanga, but ube sebumnyameni. Ithi incwadi kaMateyu uYesu uthe wafika emhlabeni, uthi wabona abantu behlele ebumnyameni. But ilanga lalilayitile, but xa bajonga uthi basebumnyameni. Ngoba bakazophuma ebumnyameni de lifike ilanga lokulunga. Indaba ngokutsho kukamprofeti Siphamandla Horho. Ewe umprofeti womgquba. Phakama Afrika. Phakama Mzantsi Afrika. Phakama Mpuma Koloni. Ewe sithi phakama Gqeberha. Liphethe indaba ngoba uthi as long as ilapha emhlabeni, I am the light of the world. He came to bring light, for the Bible says John was that burning and a shining light. People of God, God is here in Gqeberha. Uthuma indoda ephethe indaba ezizolayiта isibane ukuze umbone. Awuna choice than ujike. Hey! Hey! Awuna choice. Ini Gqeberha. Ngasuthi manipha amehlo bona. Because phakathi komntu noKristu kunento efuneka yenzekile. Kwenzeka ntoni phakathi komntu noKristu? Kwenzeka uGenesis. Xa sisize Gqeberha, ingathi uThixo wenza iGenesis. Sifike ebantwini abasebumnyameni. Ngoku ngazo iindaba zikaKristu sizothi makube kukhanya. So amagama uThixo ngabo abapostile bakhe uzodala. Ngoba ithi iBhayibhile for the whole earth was formless. It was without shape until God spoke. So la Thixo wathethayo ikwanguye nalona wathetha ngoYesu. But uYesu umkile emhlabeni, uhlele ezulwini, washima ingcwele, ohlele kubapostile, abafika eGqeberha bazela uso. Funeka bethethile nabo. Ngokuthetha kwabo bazisa ukukhanya, khanya oko obububomi, ngoba in him was light and that light was life. So funeka usunderstand xa sithi simvuselelo, asizange sisa excitement. Xa sithi revival, intoni revival? Something was dead. It needs to be revived back to life. How are they gonna tap into that life? In him was light, and that light was life. And that life, how did it bring everything into being? God had to speak. Meaning that the word of God, they are spirit and life. In the beginning, God spoke. Christ Jesus came and spoke. He left the apostle and he sent them to do what? Speak. Now who said Gqeberha to do what? In Patalubo. In Patalubo. Uqale uzonixokisa. Thunywa kubantu abafileyo. Phetha amandla ovuka. Phetha amandla ovuka. Phetha amandla ovuka. The resurrection power. I do Paul that I may know him and the power of his resurrection. Usasikade sifile zonweni zethu. Babekade bephila. Waxa bajongile uThixo babefile. But babefile. Adam, ungadli kulomthi, because the day you eat, you're gonna die. What did they do? They ate. What happened to them? They didn't die. They didn't die. They didn't die. They didn't die. I wonder ngubani right. I wonder uThixo unako ukuxoka na. Uthi uNkulunkulu, the day you eat, you're gonna die. They ate. But endaweni babafe, uyafika uThixo uthi Adam uphi? Uthi lo umele ba ufile ndilapha.
Once again, don't let them 13. Spiritually, they died. It was just a matter of time for them to die physically. So abantu bangaphila phansi kwelanga. Ibe ngathi bayaphila but bafile. Ukuba ubuyonwabele le ntshumayelo kwaye unqwenela ukuva ezinye, okanye ufuna ukubuyela kuthi usazise okokuba ikuchaphazele njani le ntshumayelo, ungasibhalela kuWhatsApp ku-063 683 3466 okanye ungene kwiwebhusayithi yethu ethi www.wjfcon.org. With Jesus Fellowship Church of All Nations, itshintsha ubomi, itshintsha izizwe, sikwatshintsha nehlabathi. Enkosi.